Tudeng TV kohta on enamik ajakirjanikest küsinud esimesena, kuidas tekkis idee luua Tudeng TV. Balti filmi- ja meediakoolis on filmi tegemine väga populaarne. Tase on päris tugev, parimad filmid käivad festivalidel ja jõuavad televisiooni. Aga telesaated on seni valdavalt jäänud lihtsalt harjutustöödeks, mis saavad kursuse raames hinnatud, lähevad arhiivi ja kogu muusika. Leidsime, et teleformaatide populariseerimiseks peaksime looma tudengitelevisiooni ja alustama regulaarse saateprogrammi tootmist. Tahtsime tuua BFM-i teleproduktsioonid sahtlist välja, laiema publiku ette, sest see motiveerib ka tegijaid rohkem pingutama. Suure tõuke andis kindlasti BFM-i uue õppehoone valmimine ja kolimine Tallinna Ülikooli kampusesse. Varasema 50 ruutmeetri asemel on BFM-i uues telestuudios üle 100 ruutmeetri. Seega on ruumi suuremate ideede jaoks. Kui seni ajasime sütiste teel vaikselt omi asju, siis nüüd on loodud hea eeldus koostööks teiste erialade tudengitega. Kuna olime harjunud eluga TLÜ üldisest inforuumist eraldi, siis tõdesime, et tihti ei jõudnud meieni info erinevate huvitavate sündmuste ja kursuste kohta. Leidsime, et olemasolev teave tuleks teha tudengi jaoks atraktiivsemaks ja kättesaadavamaks. Selle kommunikatsiooniprobleemi lahendamiseks otsustasime luua tudengitele suunatud uudiste saate. Kuidas käivitasime Tudeng TV? Mõtlesime välja veebipõhise kontseptsiooni. Tudeng TV on nii kanali nimi kui ka kodulehe aadress. Registreerisime domeeni, lõime kontot sotsiaalmeediakanalites ja hakkasime koguma mõttekaaslasi. Plaanisime alustada TLÜ-st, kuid otsida tudengielu puudutavaid teemasid ka mujalt, et lõpuks jõuda kõikide Eesti tudengiteni. Kevadel tegime esimesed proovilood, näiteks BFM-i kinosaali avamisest ja Püha Jüri päeva sündmustest. Aga siis tuli suvi. Otsustasime ennast välja puhata ja septembris uue hooga pihta hakata. Sügisel saime mõttekaaslasi juurde rebaste seast ning jätkasime toimetuse töö organiseerimisega. Oktoobris otsustasime, et kui tahame olla tõsiselt võetavad, siis peame üksikute uudislugude tegemise pealt edasi liikuma ja andma välja tervikliku uudiste saate. Saatejuhtide leidmiseks korraldasime castingu, kuhu registreerus 22 inimest. Meile üllatuseks oli tase väga tugev ja leidsime endale 6 saatejuhti, kes kordamööda 2 kaupa ekraanile pääsesid. Esimese saate ettevalmistamiseks plaanitud 2 nädalat kulusid kui tinatuhka. Proovisaate salvestusel saime esimest korda meeskonnana kõike läbi proovida. Operaatorid harjutasid kaameratööd ja režii kohanes puldiruumiga. Testisime tahvelarvuteid prompteritena ja endalegi üllatuseks see toimis. Saatekülaliseks oli Hagi Shane, kes andis meile ka intervjuu. Mida arvate tudengite ideest luua oma telekanal? No mis ma ütlen? Ma ütlen, et ma olen seda hetke 17 aastat oodanud. Läbi 3 ülikooli ja nüüd lõpuks siis Balti filmi- ja meediakoolis minu seda küll rõõmustab. Ma loodan, et te olete tulnud selleks, et jääda. Ehk siis meile seatud ootused olid kõrged ning esimese saateni jäänud nädal tundus tõelise väljakutsena. Tahtsime ju, et juba esimene saade oleks võimalikult professionaalne. Takistusi trotsides salvestasime 3. novembril esimese saate. Saatekülaliseks oli meedialegend ja õppejõud Linnar Priimägi. Salvestust kajastasid ka AK uudised. Juba 5. novembril, kui esimene saade eetrisse läks, külastas meie kodulehte 1400 inimest. Eduka alguse taga on kahtlemata usin turundus- ja kommunikatsioonitiim, tänu kellele on saatel alates esimesest salvestusest mitmed püsivad sponsorid. Aga kuidas valmib Tudeng TV uudiste saade? Teemade valikul lähtume sellest, et kajastatu võiks huvitada tudengeid ja noori inimesi üldiselt. Olulisel kohal on hariduse ja innovatsiooniga seonduv, kuid kindlasti ei jää välja ka muu eluolu, meelelahutus ja sport. Toimetaja ja reporter valivad uudisloo fookuse ja planeerivad koos operaatoriga filmimise. Pärast filmimist koostab toimetaja montaažiplaani, mille alusel monteerija loo kokku paneb. Seega toimub väga tihe koostöö meedia- ja ajakirjandustudengite vahel. Saate salvestusel loevad uudisteankrud sisse kõik toimetajate koostatud vahetekstid ehk liidid. Salvestusel valitseb alati mõnus ja loominguline õhkkond.
Rõõm on näha BFM-i telestuudiot täistuuridel töötamas. Lõppmontaažis pannakse uudislugudest ja ankrutekstidest kokku terviklik saade, millele lisatakse graafika. Montaažiga paralleelselt käib lugude helindamine ja tõlkimine. Valmis saate laeme üles oma YouTube'i kanalisse, lisame kodulehele ja jagame Facebookis. Lisaks on saade nähtav TLÜ sisetelevisioonis eesti ja ingliskeelsete subtiitritega. 2 esimese kuu jooksul jõime salvestusel 20 liitrit kohvi ja 150 pudelit vett. Peaprodutsent kaotas 3. saateks 5 kilo ja 5. saate monteerimiseks veetis režissöör järjest 50 magamata tundi. Ehk siis uue meeskonnaga uue formaadi sissetöötamine pole olnud küll lihtne, aga see-eest väga õpetlik. Suur töö on selja taga, aga kuhu edasi? Filmitudengitega koostöös tahame hakata välja andma filmisaadet, et rohkem tutvustada üliõpilasfilme ja Eesti filmi kaadritaguseid. Riigiteaduste tudengitega koostöös arendame hariduspoliitilist jutusaadet, kus oma ala spetsialistid arutlevad päevakajaliste probleemide üle. Kuna ideid tuleb aina juurde, tahame enda tegevusse kaasata rohkem tudengeid. Üheks võimaluseks on Tudeng TV tegevusest osa võtta ainepunktide eest, näiteks praktika või iseseisva produktsioonistuudio aine raames. Kuna paljud produktsioonid lõpetavad kahjuks arhiivis tolmukihi all, pakume tudengitele lisaks võimalust jagada tehtud töid meie meediakanalite kaudu. Ühiste jõupingutustega saaksime kokku tuua tegijad ja vaatajad ning üheskoos avada akna tudengiellu.